Byddwn i'n am take Steve. Now. Ti'n gwybod beth i'n neud, Rwyd? Yndo. Paid a swingio dy sax mawr gormod, neu ni'n mynd dros y llinell, iawn. Estyn, ti'n gwybod y cilio ni, please? Dwi... ..yn canol neud fideo I sengl newydd ni efo Eilir Pierce. Come on! Dach chi wedi gweld Heia gan Outcast? Do. Rhyn i'n concept o hwnna, really, ond hefo lot llai o budget. So, kind of fel... ..sioi TV 1970s. So fi sy'n chwarae popeth. A hwnna dwi'n beth dwi'n gwybod, really. Mae yna dawnsio yn yma, involved. Dyna beth dwi'n gwybod. Ti'n gwybod dawnsio dy hun? Fi a rwy'n arall yn dawnsio fe'n gilydd. Di Steve ddim yn necessarily the best dancer in the world. Dwi'n yn gwybod, dwi'n di gofod yn eisiau. So, mae o'n fwy o gweld beth sy'n digwydd. Yeah. Mae gefoch chi mewn house party a bach chi'n just... kind of yn hau. Deitha I beth sy'n digwydd yn byd Sweet Baboo ar y funud, achos da ni wedi cael dipyn stwff gen ti dros yr flwyddyn dwytha, ond dwi'n iawn I ddweud bod yna album newydd ar y gweill. Wel, mae'r album wedi gorffen ers mis Tachwedd dwytha. Hwn di'r sengl cynta, can o'n nhw Sometimes. Wedyn mae'n sengl arall, cwbl o gigs, a wedyn bydd yr album dod allan diwedd y ha, ond dwi'n siŵr pryd, a wedyn taith, a wedyn gan I weld sy'n ma'n mynd. Be di'r bwriad efo taith ydy o'n taith Brydeinig? Dwi'n siŵr ar y funud, da ni dechrau gwneud taith eitha fawr yn Prydain, a wedyn da ni fod I mynd I Ewrop. A dwi'n meddwl da ni fod I mynd I America, ond dwi'n siŵr dweud yn byd, really. Os ti'n dweud pethau fel yna. Ti'n mynd, dwi'n dweud? Na, ti'n definitely ddim yn mynd. Ti wedi bod yn chwarae efo Hew Evans, H. O. Klein I ddiweddar, sydd oedd hynna? Mae wedi bod yn really hwyl. Mae'n neis I kind of gweld Hew yn mynd allan yn edo'i hun, cos mae wastad wedi bod chwarae I fi a I Kate a I popeth. So, hwn oedd taith cynta headline na. So, oedd o'n just yn neis I weld pobl yn dod allan. Os ti'n cael dewis I chwarae offeryn mewn band, be di dy... Be di dy hoff un I chwarae? Bass, cos mae'n really... Wel, John, well, dwi eisiau dim bod yn hawdd. Ond dyna pam, ie, yeah, dwi'n lefo chwarae bass. Yeah. Yeah. A bass wyt ti'n chwarae pen ydych chi'n chwarae Sweet Baboo'n byw? Na, tro yma, album yma, dwi'n eisiau chwarae yn byd, dwi'n eisiau canu. Yn haws os ti'n jyst yn troi fyny efo microfon, dwi'n dwi. Dos am setio fyny wedyn, yna. Da ni'n mynd I gael rehearsal ar gyfer The Master. OK, so sy'n fi newid eto? Newid I suit ti, please. OK. OK. Nôl at yr album rwan felly, be allan ni ddisgwyl o ran cyfeiriad cerddorol? Dwi'n mynd siŵr, really, mae bach mwy... Mae'n eitha lot o strings yna fo. A be o'n i'n trio mynd am oedd kind of classy 1970s. Mae'n eitha poppy, ti'n bod? Ti'n fan o'r brass fel arfer, ydy? Wel, dwi'n gallu chwarae saxofon dyna pam. Tablid ymlaen. Ie, yeah, just mae'n haws os ti'n chwarae o beth ydy, roi ymlaen. Ne.